Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. Tiempos de deuda entre Orula y Changó. En los tiempos antiguos, en un pueblo rodeado de misterio y magia, habitaba Orula, un adivino cuya sabiduría rivalizaba con la misma profundidad de la naturaleza. Orula, conocido por interpretar los designios de los dioses y prever el futuro, tenía una deuda pendiente con Changó, el temido dueño del rayo y el trueno. Día tras día, Changó, envuelto en su imponente manto de nubes, se acercaba a la humilde morada de Orula, reclamando lo que le pertenecía. Pero Orula, con su voz cansada y su gesto apenado, le pedía paciencia, asegurando que la fortuna aún no le sonreía lo suficiente como para saldar su deuda. Las promesas vacías del adivino comenzaron a cansar al impetuoso Changó. Harto de esperar, decidió tomar medidas drásticas. Con un estruendo que sacudió los cimientos de la tierra, el dios cortó ramas de álamo y cerró el camino que conducía al Ilé de Orula, sumiendo al lugar en una penumbra ominosa. Al día siguiente, aquellos que buscaban orientación y protección en los vaticinios de Orula se vieron confundidos y desorientados. El sendero que solían seguir había desaparecido, como tragado por las sombras de la incertidumbre. Días se convirtieron en semanas, y la oscuridad que rodeaba la morada de Orula se volvió más densa, reflejando la tormenta que se agitaba en el corazón del adivino. ¿Cómo podría desentrañar el destino de otros cuando el suyo propio estaba marcado por la deuda impaga? Finalmente, la verdad se abrió paso en la mente de Orula. Reconoció que su falta de fortuna estaba intrínsecamente ligada a la deuda que tenía con Changó. Con el peso de su responsabilidad descansando sobre sus hombros encorvados, decidió actuar. Con pasos lentos pero decididos, Orula se dirigió al santuario de Changó, llevando consigo ofrendas humildes pero sinceras. Frente al imponente dios del trueno, se arrodilló y ofreció su sincero arrepentimiento, prometiendo saldar su deuda y restaurar el equilibrio roto. Los ojos centelleantes de Changó miraron fijamente al adivino, evaluando su sinceridad con una intensidad que podía partir el cielo en dos. Y en ese momento, una chispa de compasión iluminó su mirada. Con un gesto majestuoso, Changó aceptó las ofrendas de Orula y levantó el velo de oscuridad que había envuelto su morada. Los rayos del sol penetraron entre las nubes, iluminando el camino de regreso al Ilé del adivino. Desde aquel día, la fortuna volvió a sonreír a Orula. Sus predicciones se volvieron más certeras, y aquellos que buscaban su guía encontraron consuelo en sus palabras. La leyenda de la deuda entre Orula y Changó se convirtió en un recordatorio de la importancia de honrar nuestras promesas y respetar el equilibrio entre el cielo y la tierra. Y así, en medio del drama y la redención, la historia de Orula y Changó perduró en los susurros del viento y los ecos de la eternidad, recordándonos que incluso en la oscuridad más profunda, siempre hay una luz de esperanza que aguarda ser descubierta. Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio.
Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.